Nagiata, Ebere, Inea, Kara, Ambona, Maro, Naro, Ani, Nabo, Eya, Aroda, Arote, Emata, Obama, Enabuda, Geteke, Arenaitenge, Anga Elena, Yanare, Gareiro, Etagu Ajaru, Nana, Meta, Buma, Rosara, Eninge, Namoina, Imo, Odainea, Adi Uro Gaga, Nana Tuko, Ugaga, Ewa, Aneja, Oba, Emoda, Eikare, Ete, Eduga, Tasia, Eru, Eroga, Mare, Ena, Yosia, Bolo, Ayore, Orano, Kahimo, Morare, Yagai, Yesoboy, Vidania, Dore, Goinjo, Navia, Ero Jehovah, Asiaoko, Esia, Sevima, Girayo, Aranda, Arama, Coriro, Menaivimo, Odara, Nesio, Rangu, Moyage, Ima, Yeidima, Kore, Asiade, Makaya Tembo, Yomayanda, Odani, Nokaira, Mariamu, yeah. Ahora ahora leto, hacia abajo de, atiro hacia Okire, anda, ahora toirana odingu, oh akaroine, mira vaida make, oh dari wandolele, gode, ah. Iraño, entra, ya llorido de la yiteta, que agana ojo, ya coñarina de, ya tiro, maquera caimo, ya va entra, ora chacinare adeni, awa itongo. Naria agene abi, yo maenda, Maria maiwa, osia kema ako, ora negwa yo no, eidima, atiro asiade. Okire, ayanda, yesona nani yendera jero, awatekire, angadusia, ana, Devi makera kaimbo, yobo ayanda, yeyori ronderani. Coñarira de todo, tiro hacia de, no quiera que yo vaya, ahora te asignaré de, tiro ahí,
Wana Zion, tuwapigie makofi tafadhali, tafadhali. Wapeni makofi yenu. Amen, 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 amen. Amen. Wana Zion ndio hao wakiongozwa na Pastor Joshua Mweha. Amen. Kabisa. Amen. Amen. May I get my mic back? Thank you. God bless you. Wapigeni makofi tafadhali. Thank you. Now we